اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Untuk yang kedua, baru pembahasan ifaf, yaitu aneuk meukawen ya. Ayah tanyoe nyang ka meuhajat keu kawen, tanyoe dah beulanja wajéb kawen nyan, nyan lam masa ifaf. Masalah nikah hamba nyang ka syahid. Jadi, geubicara ilée masalah khiyar. إذا وجد أحد الزوجين بالآخر جنونا مطبقا أو متقطعا أو جذاما وهو علة يحمر منها العضو ثم يسود ثم يتقطع ويتناثر، أو برصا وهو بياض شديد مقطع، أو وجد رتقاء أو قرناء أي منسد محل الجماع منها في الأول باللحم. وفي الثاني بعظم، بلحم في الأول، وفي الثاني بعظم، وقيل بلحم cit، ويخرج البول من ثقبة ضيقة فيه، أو وجدته عنينا أي عاجزا عن الوطء، أو مجبوبا أي مقطوع الذكر. ثبت للواحد الخيار في فسخ النكاح. Ini meunyoe seutôt babu faskhun nikah, hana bab pasal nikah. Khiyar berarti. Ya. Apabila jirumpok lé salah sidroe lakoe atawa binoe bak sidroe treuk بالآخر, bak sidroe treuk akan sifeuet pungo nyang meusambong-sambong ataupun puntong-puntong. Pungo nyang meusambong-sambong atawa puntong-puntong. Ka saboh surah. Ataupun budok. Ataupun budok dan dianya budok itu saboh peunyakét nyang mirah daripadanya peunyakét nyan ataupun karenanya peunyakét nyan oleh peue mirah oleh anggota lheueh mirah itam. ثم يتقطع ويتناثر, kemudian puntonglah anggota, ويتناثر, dan berhamburlah anggota. Peue makna tanasur, ipeue lagèe tahu? Nyan makna peunyakét budok. Inoe peunyakét darah manis na kira budok. Ibu dikira budok. Ya. Peunyakét budok nyan adalah peunyakét nyang jiluwat lé ureueng, bah, ya. Darah manis sang hana that luwat, ya. Ka saboh. Ka dua. Pungo nyang meusambong-sambong, pungo puntông-puntông, nyan jih keu saboh seubab. Óh lheueh nyan budok, budok nyang puntông, sehingga puntông cit asoe-asoe, meucerai-berai asoe treuk, ataupun supak. Supak dan dianya supak biyadun syadidun mubqi'un, putéh, brat, beulang-beulang. Nyoe guda beulang kon. Nyoe bak ureueng ka jeuet kayém. Ka lhèe. Nyoe gohlom na jaweueb. Au wajadaha ratqa, au qarna, ataupun jirumpok lé agam, sabab wajada, bunoe ahadu bil akhari. Jadi lhèe boh nyang roh ureueng agam, roh ureueng inong. Roh ureueng agam rumpok, roh ureueng inong rumpok. Nyang kheun ahadu zaujaini, boh rumpok lé ureueng inong, boh rumpok lé ureueng agam. Nyang lhèe boh nyan saban seubot huköm treuk. Irumpok lé ureueng agam bak ureueng inong, atau seubalek jih, irumpok lé ureueng inong bak ureueng agam pungo saboh, budok saboh, supak saboh. Nyan lhèe boh saban surah, boh ureueng inong, boh ureueng agam. Ha, inoe au wajadaha. Ha, kan ahadu lé. Jirumpok lé ureueng agam maka ureueng inong, reutak. Ratqa reutak, ha, dan qarna. Meukeusud deungon ratqa munsiddan, munsidda mahallil wad'i. Insadda yansaddu. Munsiddun, munsiddun. Munsadidun, atau. Jadi nyang teudhoe, nyang daripada insadda, meunyoe sadda dhoe. Geupeutamong aleh ngon nun, insadda, teudhoe. Bahasa Aceh, bahasa Arab meunan nyan. Nyang tanyoe pakai teu, bahasa nyan pakai in. Sadda idhoe, insadda teudhoe. Ureueng nyang teudhoe teumpat jima daripada nyan ureueng inong, nyan ureueng inong ratqa ikheun, ureueng inong nyang teudhoe teumpat jima, meunyoe ratqa teudhoe ngon tuleung ngon asoe, meunyoe qarna teudhoe ngon tuleung. Nyan. Fil awali bil lahmain, bak masalah ratqa teudhoe ngon, apa, ngon daging. Wa fi tsani bi azmain, dan pada surah yang kedua qarna teudhoe deungon tuleung. Wa qila bil lahmain, dan keungki bak qarna teudhoe deungon sie cit, deungon asoe cit, deungon daging, deungon daging, kon sie asoe. Jadi saboh ratqa ngon qarna di ateueh peundapat nyan satu. Jadi meunyoe dhoe ngon tuleung, ho geuba geukieh mungken keunan. Na nyang peugah ratqa ngon qarna saban cit, arti teudhoe bil lahmain cit. Dhoe ngon tuleung. Tapi nyang peundapat muktamad, saboh-saboh teupeu arti. Munsaddan dzalika minha. Munsaddan, munsaddan, munsadidun, munsadidun. Sabab munsadidun, munsadadun watèe geupeugah saboh cit nah. Munsadidun ngon munsadadun. Jadi, watèe tapeugah, watèe lheueh tailat, saban bacaan jih, cuman teukeudi jih lé beda-beda. Ha, munsaddan nyoe nyang teujadi daripada munsadidun, ureueng nyang teudhoe. Hana munsadadun jih, sama teudhoe. Pakon hana munsadadun? Karena fi'il lazim hana isim maf'ul. Tuan. Jadi, ureuëng nyang teudhoe mahal jimak jirumpok lé ureuëng agam, peurumoh jih ka han jeuet jimak lantaran ka dhoe ngon asoe atau dhoe ngon tuleueng. Nyan. Ka padum boh? Bak ureuëng, bak meujampu lhée boh, bak ureuëng khusus ureuëng inong dua boh. Ureuëng inong jirumpok lé ureuëng agam. Ataupun jirumpok lé ureuëng inong bak ureuëng agam, wajadathu, meunoe wajadaha. Nyoe bahasa Arab kan beda. Meunyoe wajadaha, ureuëng inong, ureuëng agam rumpok bak ureuëng inong. Tapi meunyoe wajadathu, nyan wajadat ureuëng inong. Meunyoe jirumpok lé ureuëng inong aka ureuëng agam, aninan. Aninan nyan makna jih anin, onah kheun lé ureuëng geutanyoe. Ai ajizan anil wat'i, han sanggob wata'. Peue bahasa? Impoten. Impoten. In tidak, poten. Potensi. Potensi. Jadi tidak bergerak, tidak pun hana fungsi, tidak berfungsi. Hana berfungsi alat wata'. Jadi sebenarnya ureuëng inong hana berfungsi jih, bunoe kadang-kadang kan, malah laén berfungsi. Au majbuban, ataupun ureuëng nyang ka puntông zakar. Ka iko zakar masa dom. Nyan sabata lil wahidil khiyaru. Man limong boh surah. Umum ureuëng inong ngon ureuëng agam lhée boh, khusus ureuëng inong bak ureuëng agam dua boh, khusus ureuëng agam bak ureuëng inong dua boh. Di limong boh surah, dua boh khusus bak ureuëng inong. Di jih surah tujoh. Jih surah tu tujoh. Di surah tujoh, wak dua bak ureuëng inong, dua bak ureuëng agam. Lhée boh, lhée boh umum, tapi pada Nabi ka jih keulimong. Meudeungon bak sidroe-droe limong, ya. Ha. Nyang keunan 7 bagi 2 sama dengan 5. 7 bagi 2 sama dengan 5. Tanyoe 10 bagi 2 berapa 5? Inoe 7 bagi 2, 5. Nah, ingat lé matematik tanyoe ni. Rasa bar lagi matematik KPU. Ya. 7 bagi 2, 5. Jadi tujoh boh. Nyan nahim tu, mak nahim tapi kayak sinoe apa lain ah. Mak tanah item boh. Oh, wih, apa yang ngehim ni, ni. Dibagi dua dah kau. Nah, tujoh boh. Pungo, supak, budok, dhoe ngon tuleueng, dhoe ngon asoe, hana berfungsi dan putôh zakar. Nyan tujoh boh. Bak ureuëng inong limong, bak ureuëng agam limong. Nyan bagi dua jih limong. Dah bak ureuëng inong limong. Pungo, budok, supak, nyan na bak ureuëng inong. Óh lheueh nyan ratkak ngon karnak na bak ureuëng inong nyang geurumpok lé ureuëng agam. Meunan cit bak ureuëng agam na limong. Budok, pungo, supak na bak ureuëng agam, geurumpok lé ureuëng inong. Dan tamah dua treuk, anin dan majbub nyang na bak ureuëng agam. Tujoh. Limong boh sah, limong boh sapo. Bak ureuëng inong na limong, bak ureuëng agam na limong. Jumlah jih tu, jumlah jih tujoh. Ha, 7 bagi 2 sama dengan 5. Ya. Nyan sabata, jaweueb idza bunoe. Sebenarnya idza nyan lam matan hana wajada kan. Sabatal khiyaru, sabata lil wahidil khiyaru. Sebutlah bagi seseorang oleh khiyar. Fi faskhin nikah. Jeuet bak gobnyan pilihan. Arti khiyar pilih, pilihan untuk geupeuhana jadeh nikah. Pasal nikah mana? Nyang keu nyang teuma bak pasal lagèe nyan. Man jinoe, jinoe masa-masa nyoe. Bak pasah ka le keupada Gugat talak. Apa gugat talak? Gugat cerai. Nyan sebenarnya hana termasuk dalam fasah. Gugat cerai bukan termasuk dalam fasah. Lakée taleuek. Cuman terbenar fasah. Terbenar keu nyang keujadian inoe gugat cerai biasa, biasa. Adalah jak gugat lé ureuëng inong bak ureuëng agam, bak kadi teuntang putôh nikah, gadôh nikah karena ka ipo. Kan? Karena macam-macam tu. Jadi gugat cerai nyang lewat nyoe leubeh le kepada, leubeh le sebab jih daripada fasah nyang na lam kitab. Nyoe fasah nyang na lam kitab nyan keutujoh boh. Bak ureuëng inong limong, bak ureuëng agam limong. Nyan nyang geukheun sebab untuk fasah, yaitu nyang jeuet neugugat bak kadi nyan kheueh deungon na tujoh boh sebab nyoe. Tapi na syarat-syarat lom, na syarat-syarat gugat. Lifawatil istimta'i al-maqsudi minhu biwahidin mimma dzukira. Karena luput hana meurumpok istimta yang dimaksudkan daripadanya nikah dengan sebab terdapat daripada barang, dengan sebab satu daripada barang yang telah disebutkan. Dengan sebab terdapat satu daripada barang yang telah disebutkan. Karena apabila na salah saboh dari tujoh boh meurumpok bak ureuëng agam ataupun meurumpok bak ureuëng inong, nyoe hana mungken teujadi istimta. Bak ureuëng pungo kan tu'oh keudroe, hana mungken istimta. Ureuëng budok ngon ureuëng supak iluwat lé jiwa. Iluwat lé jiwa. Meunan cit ureuëng dho, baik ngon tuleueng, baik ataupun ureuëng jab ngon hana teunaga, nyan saboh hana. Hana hasé buet. Nah, meunyoe hana saboh daripada lhée boh nyan, hana hasé buet untuk manfaat nikah. Ka geuhikayah lé imam daripada gurée nyan imam, geukheun Imam Haramain, bahwa sungguh permulaan budok, anna awailal juzam, dari juzam. Anna awailal juzam, bahwa sungguh awai-awai budok, wal baras, dan awai-awai supak, la yusbitul khiyar, tidak membolehkan khiyar. Keuneuk budok. Gejala. Gejala. Keuneuk supak, gejala budok, gejala supak. Nyan gohlom jeuet khiya. Wa innama yusbituhu, lil mustahkimi, dan hanya saja jipeuseubot khiyar lé ureuëng nyang ka beutôi-beutôi, nyang ka kuat, nyang ka teudong, budok nyang ka teudong, nyang ka mustahkim, arti kokoh. Makna mustahkim, meunyoe fil baras la yaqbalu ilaj jih. Hana ho tajak lé untuk tapeuubat nyan hana. Akut, akut. Akut. Sabab peue bak budok, sabab meunyoe istihkam bak budok, ka putong anggota kan? Bak budok, na nyang peugah, oh, ka itam. Jadi, ka itam dan ka ikheun lé doktor, nyoe adalah ka payah tapeuubat lé. Nyoe ka teumasok istihkam budok nyan. Nyang keu barô jeuet fasah. Meunyoe jinoe dekat, mandua sang ka na ubat, boleh ureueng puléh ubat. Tapi teumpat boleh lé budok, ya, banyak jika ka kadang bila Allah nyoe ka. Nah, hana lé ni. Ka. Wa innama yusbituhu lil mustahkim, dan hanya jipeuseubot lé baras, lé tiap-tiap akan khiyar bagi ureueng nyang ka teuguh, nyang ka akut. Wa huwa fil juzam bitaqattu', fil juzam bitaqattu', dan beureumeunyo mustahkim, meunyoe bak budok nyoe adalah ka putôh-putôh. Wa taraddada al-imam fi dzalika, dan mantong ragulah imam pada demikian. Maksud ragu na dua boh pendapat. Meunyoe takheun taraddud imam, itu ada dua pendapat bagi imam. Nyan makna ragu. Kon ragu hana teubiet pendapat lé, sagai teubiet nyoe kon nyoe jih pendapat, nyoe kon meunoe ka keumeudeh, dua nyan dua boh pendapat imam. Nyan ragu keuh. Kon imam geuiem hana kupeugah nyoe ragu keuh. Na fatwa bak imam Haramain, cuma fatwa jih dua macam yang bertentangan. Nyan taraddud imam keuh. Berarti khilaf lah, khilaf imam. Wa taraddada al-imam fi dzalika. Dua boh pendapat imam tentang masalah budok nyoe musti istihkam jih deungon putôh. Wa qala, dan na pernah geukheun, yajuzu annahu yaktafi bi iswidadil udwi. Bolehlah oleh bahwa meumada istihkam nyan deungon ka itam anggota. Jadi, supak ka ikheun doktor han puléh lé, budok ka itam. Wa hakama ahlul basair bi istihkamil illati, dan beuka dihukum lé ahli khibrah, lé ahli basair, orang yang mempunyai pengertian tentang masalah nyan, yaitu pakar. Ka jihukum lé pakar deungon meunoe pakar. Doktor spesialis nyang pakar. Meunyoe awak Malaya kan pakar, doktor spesialis. Ka kokoh peunyakit nyan. Haba Teungku Musaneh nyoe ka geujelaskan ibarat teuma kheun sabata adalah jaweueb bagi idza nyang geuti-geuti sebelum lafai wajada untuk mangat meuikat haba. Meunyoe lam matan, geukheun lé matan lé Mazlum Hadi, wajada ahaduz zaujaini bil akhari sabata. Jadi mangat meuikat di antara sabata ngon wajada, geuti-geuti teuk ka, geuti-geuti teuk syarat kan? Peue bele-bele nyoe, nyoe inan tabeuet nyoe, nyoe. Nyoe, sabab le tak nyoe. Oh, dah udah, dah udah. Dah salah, nanti kamu buat kulit ubi. Wa qalu wajada ahaduz zaujaini ila akhirih. Dan kheun matan. Kheun matan wajada ahaduz zaujaini hingga akhé matan nyan leubeh leungkap, leubeh luwah ibarat nyan, leubeh mencakupi ibarat tersebut daripada bahwa ayyakuna bihi aibun, daripada kata-kata ayyakuna bihi aibun, mislu ma wajadahu fil akhari. Mencakupi siman, ya. Leubeh luwah akan siman, man. Bahwa na padanya siman itu aib lagée barang nyang jipeudepat ianya man akannya barang bak ureuëng laén. Jadi ahaduz zaujaini, ahaduz zaujaini nyan salah sidroe, dua droe lakoe binoe. Miseue teukeudi ahadu nyan lakoe. Lakoe jirumpok bak sidroe treuk aib. Nyan mencakupi lakoe nyang bak jih pih na aib lagée bak aib bak gob. Lagée bak aib bak peurumoh. Roh keunan nyan. Ka empat. Ya, dipeutimang ibarat. Kheun wajada bil akhari jununan. Irumpok lé lakoe bak peurumoh pungo. Padahai bak droe pih na pungo, lagée pungo peurumoh, sampai-sampai pungo angkot inong kawin. Nyan man, jadi kheun ahaduz zaujaini nyan a'ammu, leubeh luwah mencakupi akan siman. Ataupun Leubeh luwah, ka leubeh luwah, min, ka min, umuman. Mencakupi akan siman, bahwa na padanya siman, itu aib, miseue barang nyang teudapat ia siman akan nyang haram daripadanya, akan nyang aib daripada bak ureuëng sidroe teuk. Jadi, roh ureuëng-ureuëng nyang na aib bak droe. Seubut khiyar tu. Seubut khiyar. Nyoe peue peureulée geupeugah lom lé Jalaluddin Amali, paih tanyong lom. Keupeue geupeugah nyan? Keupeue bak pike ureuëng-ureuëng nyang na aib bak gobnyan? Ataupun leubeh luwah daripada bahwa na lah aib bak ahad nyan, min mencakup itu leubeh luwah daripada bahwa na ianya si ahad tersebut ataupun pada ahad nyang tersebut itu aib, ia miseue barang nyang teudapat lé ahad akan nyang barang bak sidroe teuk. Pakon geupeugah roh keunan nan? Ha? Lé Jalaluddin Al-Mahalli. Geutaswir surah. Pakriban salah sidroe lakoe binoe nyan nyang bak jih na aib lagée meurumpok bak rumpok bak peurumoh ataupun bak sidroe teuk. Deungon bahwa na lah mandua jih itu budok mandua ataupun butak mandua, supak mandua. Awalan. Awalan nyan peue? Awalan. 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 Sabab takmim meunoe. Pakriban surah leubeh luwah. Deungon bahwa na lah keduanya, hai leubeh luwah na meunyoe amu meunyoe mencakupi, ka teuntée jeuet mandua budok, jeuet hana mandua budok, sidroe sagai budok. Roh mandua surah. Wa huwa sahihun, dan bermula dianya mencakupi kepada dua boh surah. Jeuet jirumpok bak gob hana bak droe, jeuet jirumpok bak gob bak droe pih na. Ha? Mandua boh surah, wa huwa sahihun, nyan pendapat sahih. Nyan keu Jalaluddin Al-Mahalli. Nyang nyoe geupeugah keupeue geupeureulée peugah nyan? Sabab na geukheun lé matan Nawawi keu wa qila in wujida bihi mislu aibihi fala. Nyang galon haba luwah haba Imam Nawawi. Jadi watée geukheun lé Nawawi kheun ki, jika meurumpok barang nyang jirumpok bak gobnyan saban lagée aib droe jih, maka hanjeuet kheun. Seudangkan lé Nawawi watée geupeugét surah watée geukarang kitab phon, meunyoe lôn kheun qil nyan meunyoe kon sahih ka keuh asah mukabil jih. Maka inoe keuh geupeurhatikan lé Jalaluddin Al-Mahalli watée kheun qila in wujida bihi mislu aibihi fala, menandakan na mukabil sahih di sinan. Teuma pat mukabil sahih nyan? Nyan keuh bak umum, ibarat idza wajada ahaduz zaujaini. Nyang ahaduz zaujaini nyan a'am, leubeh luwah ataupun mencakupi na bak droe atra nyan dan hana bak droe atra nyan. Pakriban surah mencakupi na bak droe ngon hana bak droe? Deungon bahwa mandua supak ataupun supak bak gob mantong, bak jih hana. Nyan keuh abrasaini majzumaini au la. Itu ayah, bak masalah ikôt pungo dalam lôn peugah masuk. Masuk. Termasuk lam sebagian nyoe junun nyan masuk. Nyan maksudnya pernah terbagi lagée terbagi pungo dua. Lagée sikôt pungo dua, dua macam pungo nyan. Dan peue jeuet tapeugah payah, meusingoh nyang peugah nyoe pungo, masuk saban lagée ureuëng pungo. Itu bak puasa, ureuëng masuk pun saban lagée ureuëng pungo. Wa minhu sar'u wal khablu. Dan siteungoh daripada pungo itu sar'u, itamong jén. Itamong jén gadôh akai. Jadi sara' na masru' na dua pat. Nyoe Bapak laén lom, nyoe masru' ka itamong itu ka dikuasai akal, nyan ka saban lagée pungo. Nyan dumpat masru' lagée nyan. Tapi meunyoe masru' oh bisikan. Tapi gobnyan sebenarnya droe mandum. Tapi bisikan nyoe keu pelaku, nyoe keu pelaku, sah-sah mantong. Geuthèe-geuthèe rumpua. Na masruq lagèe nyan, nyang 'oh bisikan nyan, nyan hana troh bak tingkat nyoe. Jadi, syar'u nyang geubeutôi inoe, syar'u nyang ka dikuasai akal gobnyan lagèe nyan. Berarti, hana thèe droe bacut lé. Nyan ka saban, ka saban lagèe pungo, babah dumpeue saban lagèe pungo. Babah bateue seumayang ka saban, bateue seumayang cit. Meusaban ngon pungo lom, khablu, khablu. Nyan kacau pikeran. Kacau ka saban lagèe pungo cit, kacau ka hana lé menguasai pikeran. Cuman kon deungon sabab jén. Meunyoe saboh treuk, nyang mak pitan. Tapi mandum-mandum nyan syarat, idza aisa minhu biqaulil atba. Mislu ighma, meunyoe bak ighma, apabila ka jikheun bak pitam, apabila ka jikheun lé dokto, nyan ka saban lagèe pungo. Alhamdulillah. Meunyoe lam kamus sebenarnya khabal nyan ditamong lam pungo cit. Kacau pikiran sehingga ka junun dipeugah. Jadi mungkin sebab jih laén-laén. Meunyoe pungo asli laju dasar phon pungo, nyan junun kheun. Meunyoe pungo lantaran stres, stres lah kheun. Watèe stres nyan bak pikiran nyan gadoh-gadoh jua ka buet. Nyan pungo cit. Jadi pungo jih keu khabal. Meunyoe pungo dasar phon kon laju nyan junun kheun. Meunyoe pungo karena stres, kheun khabal. Beda. Junun funun. Ureueng pungo lé macam. Nah, jih. Ka. Artinya, peue makna minal juzam au baras qadran wa fahsyan. Misel aib jih, arti jih misel bak kadar, sabe sadum pungo, dan bak keuji, saban keuji pungo, saban keuji budok. Nyan fala khiyara lahu litasawihima. Maka hana khiyeu bagi nyang salah sidroe karena saban cit bak gob. Meuradan dari pendapat muktamad, leubeh brat khiyeu, mandua na khiyeu nyan. Nyan mandua ka na khiyeu, ureueng jih ka na khiyeu, pungo kah hana jeulaih ilong. Ilong hana jeulaih sabab droeneuh pih pungo. Jadi mandua ipatah kah? Leubeh kuat lah bak pendapat nyang muktamad. Nyoe bak pendapat nyoe, jikheun lé nang nyan hai pu pungo, pu pun man budok droe, pu budok lôn, droe ka budok cit. Farudda, geudebat pendapat qil nyan, deungon bahwa sungguh manusia yu'afu min ghairihi ma la ya'afu min nafsihi. Jijik. Manusia itu jijik atra bak gob barang nyang hana jijik bak droe. Ék idong gob meumutah, ék idong gob tiep bajôh ini. Ya. Jijik atra gob akan barang nyang meunyoe bak droe hana jijik. Geuneuk gob mutah, geuneuk droe ngon. Geuteugoe. Ni kena palong. Putra. Lain lom. Dapat. Ayah kata makan. Kali umur saka. Kali umur saka. Kali. Kana, kana, kana. Khiyar lahuma li intifa'il ikhtiyar. Jadi, geudi-geudi budok ngon supak mantong. Pungo? Ha. Sabab nyang na bak gob na bak droe kan lhèe boh. Meunyoe nyang dua boh treuk, padahai na mungken bak ureueng agam na, bak ureueng inong na, laén-laén lagi. Ha, miseue bak ureueng agam Jab, bak ureueng inong rot teukak nyan ka laén-laén, hana saban keu, hana mislu jih, bak phon kon hana mislu. Jadi nyang na geuti-geuti mislu baras ngon baras, upak, pungo ngon budok juzam. Hai boh. Cuman hana geupeurôh pungo. Ai bihi nyang meusinoe juzam ngon baras mantong hana rôh pungo. Pakon ammal majnunani fa yata'azzarul khiyar lahuma. Nyang hana geutasawur na kira, kiban piléh teuma jih pungo. Ureueng pungo hana teuh piléh, sabab hana ikheun pilihan. Nyang ikheun pilihan, atra nyang piléh lakée, nyoe hana peue piléh. Lintifa'il ikhtiyar. Karena teunafi pilihan bak ureueng pungo. Walau wajadahu khunsa wadihan bidzukurati awil unusati fala khiyara lahu fil azhari. Lianna ma bihi min ziyadati syakbatin fir rajuli. Bu, tanya jawab. Nyang dua tanya jawab ke? Majnun mana? Ha? Tadi, ha. Khunsa wadihan. Khunsan wadihan bidzukurati awil unusah fala khiyara lahu fil azhari, lianna ma bihi min ziyadati syakbatin fir rajuli aw sal'atin fil mar'ati la tufawitu maqsudan nikah. Wa tsani lahul khiyaru fi dzalika li nafrati tab'i anhu. Wa sawa'un awdaha bi alamatin qat'iyatin kal wiladah aw dzanniyatin am ikhtiyarih. Ammal musykilu fala yasihhu nikahuhu. Dan jikalau jirumpok lé salah sidroe, akannya sidroe teuk, hu wajada iwoe bak aduen, hu iwoe bak akhara. Nah. Jirumpok lé salah sidroe akan sidroe teuk akan khunsa nyang wadéh. Khunsa nyang jeulaih, bidzukurati, deungon agam bak surah jirumpok lé inong, dan deungon inong bak surah jirumpok lé agam. Sabab khunsa watée ka wadéh, huköm jih wadéh. Yaitu peue nyang wadéh. Mana wadéh, jeulaih fungsi alat. Alat dua boh. Jeulaih berfungsi meusti alat agam. Meunyoe berfungsi meudua, nyan ka muskil. Nyang berfungsi alat agam, hana berfungsi alat inong, nyan wadéh keu agam. Berfungsi alat inong, hana berfungsi alat agam, nyan wadéh keu inong. Nah, nyan keuh makna wadéh bidzukurah awil unusah. Ha, ka teuntée meunyoe jirumpok lé inong lakoe jih khunsa agam. Agam tapi khunsa, berarti na dua boh alat, hana fungsi alat inong. Nyan kon wadéh keu agam. Man meunyoe meurumpok lé ureueng inong, wadéh keu inong lom. Ka hantom kawén tapi-tapi inong. Dah keudeh. Sabab khunsa wadéh, wadéh huköm. Mana wadéh huköm? Nyoe apabila wadéh bidzukurah, huköm dzukurah. Man meunyoe wadéh unusah, wadéh inong, lakoe huköm inong. Maka bila jirumpok lé ureueng inong, lakoe jih khunsa inong. Khunsa nyang wadéh keu inong. Nyan, hana sah nikah jih. Ma inong, tapi-tapi inong, meunan hana sah nikah. Nyoe surah bidzukurati wal unusah, bak surah si agam, si inong jirumpok lakoe jih nyan khunsa wadéh agam. Ataupun si agam jirumpok lakoe jih khunsa wadéh, nyan fala khiyara lahu fil azhari. Nyan han jeuet piléh ya. Han jeuet kheuyue. Alasan, lianna ma bihi min ziyadati syakbatin fir rajuli aw sal'atin fil mar'ati la tufawitu maqsudah. Karena bahwa sungguh barang nyang deungonnya barang, nyata barang nyan daripada meutamah lubang bak ureueng agam, meutamah asoe bak ureueng inong. Itu han jipeulupot ianya barang tersebut akan tujuan nikah, yaitu istimta. Sabab barang nyang teujadi daripada khunsa. Peue barang nyang teujadi pada khunsa? Meunyoe khunsa wadéh dzukurah, nyan teuntée na lubang nyang hana fungsi, nyang lagée lubang ureueng inong, tapi hana fungsi bak ureueng agam. Jadi, berarti bak ureueng agam nyan meutamah lubang nyang atra droe biasa. Maka han jeuet keu luput tujuan nikah mantong jeuet istimta. Kira juga tamah rhueng punggong saboh treuk, dua boh punggong. Ha. Jadi, meunyoe leubeh rhueng lubang bak ureueng agam, han jeuet keu lupot meukeusut watak bagi ureueng inong. Meunan cit na soe leubeh bak ureueng inong. Lagèe ureueng inong na meuneuk aneuk jaroe. Kira aju nyang takar nyang hana berfungsi nyan, kira aneuk jaroe sineuk treuk aju. Kan hana meudaléh keu rhueng jih, keu lubang jih. Jadi di ureueng agam pih mantong jeuet geuistimta bak ureueng inong. Jadi zakar nyang leubeh nyan bak ureueng inong hana berfungsi, kira salah, kira aneuk jaroe leubeh. Jadi han luput tujuan istimta. Wasani lahul khiyar bidzalika linafratit tab'i anhu. Muqadil azhar geukalon segi laén. Nyang ka jeuet keu karena jiplueng tabiat daripada hana galak teuh. Ka lé-lé asoe leubeh. Ha? Ka saban lagèe atra tanyoe bak ureueng inong leubeh. Maka hana galak teuh. Nan cit ureueng inong ka saban lagèe atra gobnyan bak ureueng agam leubeh. Hana galak kan? Dan kleuet jiwa macam. Jadi beda-beda pandangan, meunyoe dasar tujuan nikah istimta, han jeuet keu masalah. Cuman na hana mangat bacut, nyan nyang jeuet keu masalah. Meunyoe kheun azhar, hana peue-peue nyan, hana mangat bacut, kana peue-peue laén. Ha. Nyang leubeh di jaroe, kana peurati tabi'i cit. Ka. Mam kecuali bila ipeungeut treuk nyan ka laén treuk. Ha? Kana seubut khiyar deungon sabab hana sabagai janji. Wa sawa'un awdaha bi alamatin qat'iyatin kal wiladah aw dhanniyatin am bi ikhtiyarih. Bersamaan lahé nampak awdah wadéh gobnyan, gunsa gobnyan deungon agam ataupun deungon inong deungon tanda nyang ka meuyakinkan. Lagèe contoh, ka pernah melahirkan aneuk, sidroe ureueng gunsa ka pernah melahirkan aneuk, berarti ka geuwadéh gobnyan gunsa nyan gunsa inong. Ataupun kon qat'iyah, dhanniyah. Dhanniyah, yaitu tanda jih, takalon na mén kan, peue laén. Hana jeulaih meudeh. Am bi ikhtiyari. Deungon mubat kata jih, ya. Operasi. Termasuk, ah? Suntik hormon. Jadi, masalah bi ikhtiyari lagèe sidroe ureueng hana jiteupeue lom, ha. Hana jiteupeue lom nyang bahwa droe peue gunsa nyoe musykil peue jih. Icoba. Ha, diusahakan sehingga dipeugöt percobaan ka lahé meyakinkan jih khunsa musykil, khunsa ka agam, ka wadéh ka agam, ataupun ka wadéh keu inong. Jadi masalah wadéh bi zukurah unusa, baik tanda yang meyakinkan lagèe ka pernah meuaneuk ataupun tanda dhanniyah lagèe miseue jih na galak keu ureueng agam ataupun peue laén dum, mén, ataupun cit deungon jipeugöt jiusaha supaya mangat berfungsi di peue-peue. Kadang-kadang jih mandua peue na fungsi awai. Imubat ka fungsi ka agam itu. Nyan wadéh bi zukurah, walau ureueng inong nyan hana fungsi, nyan mana ikhtiyari. Jiusaha untuk berfungsi keu sipeue, bila dua-dua hana berfungsi. Nyoe dua-dua berfungsi, maté saboh. Nyan termasuk fitnah. Ammal musykil fala yasihhu nikahu. Adapun bermula khunsa musykil, nyan jeulaih laju hana sah nikah khunsa musykil. Jadi khunsa musykil hana tu'oh nikah. Soe taneuk peunikah, taneuk peunikah ngon ureueng inong, kadang gobnyan agam. Taneuk peunikah ureueng inong, kadang gobnyan inong. Ka tameunikah lagèe droe. Tapeunikah ureueng agam, kadang gobnyan pih agam. Ka lesbian. Ha, kena baju no. LGBT. Ha. Maka han sah nikah, khunsa musykil hana surah sah nikah. Jadi mubat ilèe bah.